De los focos de auscultación cardíaca, soy la doctora Magali, quédate en este video. Recuerda, los focos de auscultación cardíaca los puedes recordar con la palabra apartamento. Vamos a recordarlos. A de aórtico, este lo encuentras en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha. B de pulmonar, este lo encuentras en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. T de tricuspidio, este lo vas a auscultar en el cuarto espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Y finalmente el mitral, este lo encuentras en el quinto espacio intercostal, línea medio clavicular izquierda. Mejora tu práctica clínica con Lexia Medicina General.